Arkadaşlar tekrardan hepinize merhaba. Şimdi bir önceki dersimde aslında şunları anlattım. Mutually exclusive ve exhaustive kavramını anlattım. Bu kavramların içeriğinin neden bu şekilde sağlanması gerektiğini söyledim. Şimdi ise arkadaşlar aslında şu soruyla başlayalım dersime. Biz eğer ki birden fazla probability türü oluşuyorsa şu soruyu kendimize sormalıyız. How can we define the probabilities? Yani bu olasılıkları biz nasıl tanımlamalıyız? Şimdi arkadaşlar adamlar aslında bunlara spesifik isimler vermişler literatürde. Mesela priori probability. Bu kavramların hepsini duyacaksınız. Conditional probability ve posterior probability. Şimdi aslında siz bunları biliyorsunuz. Yani bunların ne olduğunu biliyorsunuz. Mesela conditional'ın aslında ne olduğunu biliyorsunuz ama matematiksel olarak hiçbir zaman için ifade etmediniz bunları. Ya da posterior'un ne olduğunu biliyorsunuz. Prior'ın ne olduğunu biliyorsunuz. Biz bu derste ne yapacağız? Aslında bu üç kavramı derinlemesine inceleyeceğiz. Ya matematikte nasıl bir şeye benziyor bunlar? Onları aslında anlatacağız. Şöyle geliyorum. Bakın ilk prior probability ile başlıyorum. Şimdi prior aslında arkadaşlar önsel demek. Prior probability. Önsel olasılık demek. Şimdi bu nasıl olabilir mesela? Şimdi bakın dikkat edin. Biz bir önceki derste ne yaptık? Bir coin'imiz vardı bizim. Ve bu coin'i attığımızda herhangi bir fonksiyonla bu. PT ve PH'da bir değerini vermişti. Ve ben bunun 0.5 olduğunu ve bunun da 0.5 olduğunu biliyordum. Neden? Bunun iki tane yüzü var arkadaşlar aslında. Bakın. Buradaki bu P aslında bizim neyimiz? PDF'imiz yani Probability Density Function'ımız. Ve biz bunun herhangi bir fonksiyona uyduğunu söylüyoruz. Yani bu fonksiyon yazı için 0.5, tura için 0.5 değeri aslında bize gösteriyor. Şimdi bakın buradaki bu olasılıkları biz biliyoruz ya 200'den. İşte bunlar aslında arkadaşlar prior probability diyorlar. Yani önsel olasılık. Ya da bir tane havuzunuz var arkadaşlar. Çok meşhurdur bu. Bu havuzun içinde işte bir A balığı var. Şöyle. Bir de B balığı var. Şimdi bakın buradaki toplam balık nedir arkadaşlar? 5 tane balık vardır değil mi burada? Ama bunlardan 3'ü A, ikisi B'dir. O zaman arkadaşlar ben buradaki önsel olasılık olarak gerçekten bir atama yapmak istesem burada aslında şunu söyleyebilirim değil mi? 3A bölü 2B artı 3A'dan bunların türleri aynı olduğu için sadece bakın klası farklı olduğu için biz şöyle diyebiliriz değil mi? 3 bölü 5 oranında aslında ne ihtimalim var benim? A gelme ihtimalim var. Aynı şekilde PB de aslında nedir arkadaşlar? 2B bölü 3A artı 2B'den bu da 2 bölü 5'tir. Benim arkadaşlar işte buradaki PA değerim ve PB değerim benim önsel olasılığımdır arkadaşlar. Şimdi bakın bu önsel olasılık bize neyi anlatıyor? Eğer ki sadece bizim elimizde herhangi bir omega 1 ve omega 2 klası olsa ve bize bu klaslara dair prior information'ları verilse ki buradan kastımız ne bizim? Gelme olasılığı. O yüzden biz şunu diyebiliriz. Birincisi bir kere bunlar sadece bu sınıfın içinde kapsanmışsa bu birdir. Yani mutually exclusive'dir aslında bunlar. İkincisi de bakın dikkat edin. Ben eğer bunlardan birini seçmek istesem arkadaşlar aslında bu bilgiye göre eğer ki P omega birim P omega 2'den fazlaysa ben burada neyi seçerim? Omega 1'i. Diğer türlü neyi seçerim? Omega 2'yi seçerim. Neden böyle yapıyorum? Dikkat edin. Bir havuz var. İşte 99 tane A var. Bir tane B var. Şimdi siz buradan hangisini seçersiniz? Dersiniz ki ben A'yı seçiyorum. Neden? Bunun gelme olasılığı çok yüksek. Aslında arkadaşlar işte bu matematiksel olarak bu şekilde ifade ediliyor. Bu prior information'ın bizdeki aslında tezahürü bu yüzden çok önemli. Biz bu yüzden kendimiz bu ifadeleri yazdığımızda bunları yani herhangi bir klasa ayırdığımızda bir kere şunu yazıyoruz. Eğer bu da elimizde varsa yani önsel olasılığı varsa biz bir karar verebiliriz. Aynı bu A'da olduğu gibi. Örneğin siz bir havuzdan aslında ne yapmaya çalışıyorsunuz? Balık yakalamaya çalışıyorsunuz.
Balık yakalamak istediğinizde bu havuzun içinde timsahlar da olsun. Bakın timsahlar, yılanlar da olsun, balıklar da olsun. Ama balıkların oranı 1, bununki 70, bununki de 29 olsun. Şu an sallıyorum tamamen. Şimdi siz burada büyük ihtimalle tamam balık yakalamak isterseniz bunun yakalanma oranı %1'dir. Ama timsahın %70'tir. İşte yılanın %29'dur. İşte bunların hepsi arkadaşlar bizim prior yani önsel olasılıklarımız arkadaşlar. Şimdi kavramlar bu şekilde olduğunda bizim yapmamız gereken şey aslında şu. Düşündüğümüzde. Biz eğer kuralları bu şekilde veriyorsak PW1, PW2 diye veriyorsak arkadaşlar aslında bizim neyi söylememiz lazım? Eğer ki ben yazı tura atıyorsam burada bir coin'le dikkat edin. P omega 1 0.5 oluyor. P omega 2 0.5 oluyor. Biz bunun arasında şöyle bir kavram tanımlayabilir miyiz? Büyüklük veya küçüklük olarak hangisini seçeceğimizi söyleyebilir miyiz? Söyleyemeyiz. İşte o yüzden arkadaşlar bu tossing coin yani bu yazı tura atma olayı aslında bizim kendi kendimize verebileceğimiz bir decision değil yani karar değil. Bu yüzden sadece prior information'da bakın biz bunları anlamlandıramayız. Çünkü bizim atış tarzımız ya da atıyorum elimizi nasıl kullandığımız yani ya da gravity. Bakın gravity, hand movement yani bizim nasıl bunu attığımız hepsi aslında burada nokta nokta bizim bilmediğimiz ama önemli olan özellikler. Ve biz bunların hiçbirini bilmiyoruz. O yüzden bakın buradaki değerlerde bu tossing coin'i biz sadece prior information'la ifade edemiyoruz. Şimdi biz bunu sadece prior information'la eğer ifade edemiyorsak ne yapacağız? Aslında ne yapmamız gerekiyor? Bir sonraki dersimde bunu anlatacağım. O da class conditional probability olarak literatüre aslında girmiş arkadaşlar.